nombre de Jesús, que toda artimaña, toda mentira del enemigo que quiera venir en contra de mi hermana es desarraigado, arrancado de raíz en el nombre de Jesús. Declaro que tu paz, tu gozo, Señor, es el que la fortalece, la levanta, porque ninguna arma forjada se levanta en contra de ella en el nombre de Jesús. Tu palabra dice que caen 1,000 a su lado y 10,000 a su diestra, mas a ella no llegará en el nombre de Jesús. Ella se levanta, Señor, con autoridad para declarar tu palabra. Sí, Padre Santo, porque tú has ungido sus labios para declarar palabra, palabra que salva, que levanta, que restaura en el nombre de Jesús. Y esa misma palabra, Señor, es para ella, para que se levante en el nombre de Jesús con poder y autoridad. Sí, en el nombre de Jesús, porque el gozo del Señor es tu fortaleza. En el nombre de Jesús, gracias a ti, la gloria y honra. En el nombre de Jesús, amén. Thank you, Lord. Gracias, Dios. Aleluya. Amén, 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 amén. Shebo por Roche. Amén. Gloria a Dios. Venga, hermana, venga. Padre, en el nombre de Jesús. Father, in gracias Jesus' name. Por tu vida. Thank you for life. La palabra del Señor dice, the word of the Lord yo says, estoy contigo. I am with you. No temas, do not be afraid. Do not solo esfuérzate y sé valiente. Be strong and courageous. Yo soy quien peleo tus batallas. I am fighting your battles. La palabra del Señor dice, the word of God says, os dejo. My peace I give you. My peace I give unto you. Not like the world gives it. In Jesus' name. That peace that surpasses all understanding. Will fill your heart and your spirit and your soul. In Jesus' name. Gracias, Señor. Thank you, Lord. En el nombre de Jesús. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. I was just standing there and I was listening to the Lord saying, no temas, yo estoy contigo. Do not be afraid, I am with you. Voy a orar por ti. And I'm going to pray with you. Padre, Father, en el nombre de Jesús, Señor. In Jesus' mighty name, Lord. Te pido primeramente perdón, Señor, si hay algo en lo que te hemos fallado, Padre Celestial. And I ask you, first of all, and forgiveness if there's anything that we have offended you with. Y declaro ahora mismo right now, que es cortado that is severed, toda cosa que el enemigo quiera mandar sobre la vida de mi hermana Rosa. Everything that the enemy has sent against my sister. Lo corto ahora mismo en el nombre poderoso I de Jesús. It, I caught it in Jesus' name. Y cubro a mi hermana Rosa. And I cover my sister. Tú Señor, con tu sangre, tú eres la que cubre, Señor. En el nombre de Jesús, en el nombre de Jesús te pido por ella, Padre. Te doy gracias, gracias, Padre Celestial, porque tú eres el poderoso, Señor. Contigo no hay enemigo que nos pueda tirar, Padre Celestial. En el nombre de Jesús, gracias, poderoso Dios. Por poderoso Dios, gracias, Dios de los ejércitos, Dios de guerrero, Jehová de los ejércitos. Muchas gracias, Señor, Padre Celestial. Gracias por mi hermana Rosa. Gracias. Thank you very much, Lord. Thank you for my sister. Amen, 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 amen. Amen. So I have a word of the Lord too. Yo también tengo una palabra del Señor. Yo estaba escuchando, and I said, y yo escuchaba el Espíritu Santo decir que tu vientre se va a abrir, y tu vientre se va a abrir y van a fluir ríos de agua viva. Y van a ver a satisfacer la sed de mucha gente. Era como que te miraba y había un desierto. Y de tú estabas parada y como que de tu vientre se abría. Era como un río que estaba a borbotones brotando para afuera. And I heard the word of the Lord. Y yo escuchaba la voz de Dios que estaba diciendo que es hora de que levantes mis guerreros de intercesión. Que tú vas a impartir lo que yo he depositado en ti y tú vas a levantar guerreros de intercesión. Y yo escuché al Señor decir que tú te vas a reproducir porque muchos son los hijos que Dios te ha dado. I don't know what she said, I don't want to know, but I hear, yo no sé lo que ella dijo, pero yo escucho, I hear the Lord saying, I'm stretching you. Yo te estoy estirando. I'm
expanding you. Te estoy expandiendo. And I'm taking you to a deeper place of trust. Y te voy a llevar a un lugar más profundo donde vas a confiar en mí. God says that I've been with you on the mountaintop. Yo he estado contigo en el arriba de la montaña. And I've been with you in the wilderness. Y he estado contigo en el desierto. I've been with you through the fire. Yo he estado contigo otra vez cuando has pasado por el fuego. And I've been with you in the waters. Y he estado contigo cuando has pasado por aguas. And God says, I'm with you now. Y Dios dice, yo estoy contigo ahora. And there's going to be a seeking to find him, even in this season you're in. En esta temporada en que estás pasando, va a haber un nuevo buscar de su presencia. But you're going to see Jesus in a way you've never seen him. Pero esta vez vas a ver a Jesús, como nunca lo has visto antes. And let me encourage you. Y déjame animarte. It's a process. Es un proceso. For the purpose of God. Para el propósito de Dios. And for the ministry that he's given you. Para y por el ministerio que Dios ha depositado en ti. You're going deeper. Vas a ir más profundo. You're going higher. Vas a ir más arriba. And you're going to move stronger in him. Y te vas a mover con un gran poder en él. In Christ. En Cristo. The hope of glory. En la esperanza de gloria. Amén. Wow, hermana. Sí, ¿puedo decir algo, dice ella? Mientras ellos oraban, el Señor me dio una visión. When you were praying, the Lord gave me a vision. Decía el Señor. And the Lord was saying. Que tú eras como una máquina. That you were like a machine. Y entre más penetrabas tú en el lodo cenagoso. And as you were just digging in the mud. Él decía, no tengas miedo. And I heard the Lord saying, "Do not be afraid. It's your process. Lo vas a pasar varias veces. You're going to go through that a few times. Pero quiero que sepas. But I want you to know que yo estoy contigo. That I am with you. Y este es lodo cenagoso. And this mud around you es solo para que tú me busques. It's only with a purpose para que tú conozcas quién soy yo. So you would know who am I. Y cuando salías de ese lodo, and when I started coming out of the mud, brillabas como acero inoxidable limpio, como espejo brillabas. You were so shining. You were so shining, like almost like a mirror, a clean, beautiful mirror. Amen. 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 Gloria a Dios. There's more words over there. Isn't that? Yeah. Amen. Flowing, yes, está fluyendo. Finally. Amen. Finalmente dice. Gloria a Dios. Amen. Amen. El Señor me mostraba. The Lord was showing me. Dígame. Dice, sé libre. Libre. Be free. Libre. Free. Libre. Libre. Recuerda que tu mente es la mente de Cristo. That your mind is the mind of Christ. Tienes la mente de Cristo. You have the mind of Christ. Y aunque tu corazón, and even though your heart, y tu carne, and your flesh, desfallezca, and dismay, dice el Señor, the Lord says, recuerda, remember, que la roca, that your mouth, y tu porción, the, soy your rock, yo, and your portion, Señor, is sé libre, I am, libre, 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 free, libre, in Jesus' name. Libre. Amen. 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 Praise the Lord. She has another word. Espérate, no te vayas. This is good. This is good. Gloria a Dios. Eso está bueno. El Señor me mostraba que dice el Señor. The Lord was showing me. The Lord was saying. El Señor me dice. The Lord was saying. Que tú has sido sano en el nombre de Jesús. That you have been healed. Palabra, como dice el Señor. And you need to believe His word. Jeremías 53. And like Jeremiah 53. Él ya se llevó todas las enfermedades y no tienes que recibir. Por fe, tienes que tener esa fe, creerlo. So he took already en el nombre de that disease away from you. And you see that healing took it away from you. You just have to believe it. No te preocupes porque do not be worried. But sanidad. Because yeah, he has already given you healing. Amen. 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 Praise the Lord. Gloria a Dios. Aleluya. Oh, bendito sea su nombre. Gracias, hermano. She got that coat on. That she got that coat on. Ella tiene ese abrigo. Where was that place we were at when? ¿Cuál es
got on the bus and it was real cold. It was cold outside. In Mexico. Everybody was warm, and then we went to this little city, and it was real cold. Everybody had coats and it was freezing. Cuando fuimos a este lugar donde allá estaba caliente, hacía calor, pero luego fuimos arriba y todo el mundo tenía abrigo y hacía frío. Veracruz. Veracruz. Veracruz, it was cold, man. Everybody had coats on. It was freezing. Muchas personas tenían abrigos y hacía frío allí. Amen. Everybody did good today in ministry, amen. Gloria a Dios, todo el mundo hizo muy bien en ministerio. Graduated. All right, Father, we bless them right now in the name of Jesus. We pray that they be stirred up to minister with power, con poder, authority, autoridad, boldness, con coraje, strength, con fuerza, might, con valor, fire and anointing, con fuego y unción, in Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. Amen.